Dis-moi des mots. Véronique Zana. Voilette. Une pudeur de dentelle ajourée qui parsème le visage d'ombre et de lumière. Un demi-voile qui intensifie le regard, celui du féminin. D'une autre manière, donner l'accès au rêve, à l'interdit, au parfum d'un jadis. Elle évoque ses photos noir et blanc ou ses tableaux d'un autre temps. Décuplant les sens, la mémoire se rappelle d'un doux parfum, d'un geste de la main arrangeant une boucle de cheveux, d'un tailleur cintré sur une taille fine. Si proche de la violette, à une place près, elle en évoque aussi le velouté et la délicatesse. Un bruit assourdi, un murmure émerveillé. Le sublime d'un visage qui met en valeur accrue la bouche qui sourit. Garniture d'un tulle léger, elle finit ce chapeau élégamment posé sur une chevelure ordonnée. Elle signe son côté couture, et ses paris, ses rues, et son ambiance joyeuse qui accompagne le cliché. Un des personnages de Zola, bien nommé Satin, le portait crânement, prenant des airs de dame en visite. Plus coquine, elle parfait le masque si joliment nommé le loup, qui n'est pas toujours celui qu'on croit. Plus virginal, il prend le blanc pour la cérémonie de mariage, rajoutant un peu plus de mystère à ce que sera demain. Sur les flots marins, elle vient nommer la petite voile qu'on graisse sur la vague chavirante, par mauvais temps. L'apiculteur y a recours pour récolter le miel sans se faire piquer. Et c'est à Paul Gut, dans le naïf aux 40 enfants, que je laisse la conclusion poétique. Elle portait une petite voilette qui noyait ses yeux. J'y pense, et puis j'oublie.